Buddho utpotti no obar age hoite manje ting bang tolla goronne. Hi golle poran bolar upohar oi? Sobtanor lab oi, abot jabot upohar oi. Ei seni hode hode ene Buddho gyan peinei be bobo songsarot agajo santarattun bej dole podang dang gori joli joli age. Siyen hobor no pan. Te debedai manje hode hode manob hule no adini, debo hule lungegoi. Se hodagan hode hode, hi dele bej mongol oi ne sunile oi, hele oi ne heyet bajile oi. Ei seni loi hono jone somadha di no paron. Ekjone jiyen mongol oi hoi, aro 10 jone honne siyen omongol. Aro tara dukkon degei duon. Ene ene ikko debeda buji no parini Indro raja idu jeye. Indro rajare salam gurinei holo de, "Probu, debo manob do bari olo jolo olong ami. Hi golle mongol oi debotar ar manobor? Siyen hono jone udis no pelong, tui hoi de." Indro raja hotte debedabore, "Tui hanye bul munussor. Hoille bore tui sona dola dokke dekkoi, sona dola bore tui madi dola hoi." Indro raja olode lub age tattun, hingsi age, oggen age. Jonmor odin, pirer odin, moronor odin te age Indro raja. Te hobor no pai seni. Uyobo Jambudibot, Jetobon Bihar, Jambudibot Bharot borshot Bhogoban Buddho utpotti oye, te dole dale hobor pai, tattun hijor gor loi ja, te hoi dibo. Siyen hoine debedabo oi, najuk kajuk oi, naji naji Buddho idu ecche. Jekke gobir ret elo, agajo tarabor elo. Jetobon Biharanot seretti podang dang por gocchegi. Te Buddhore salam gurinei ek hittedi thei de te pijor gocche. Ami debo manob bari olo jolo oye. Hi golle mongol oi Probu, amare ekkena doye guri ho. Ei jen Buddho debedabor perat huji oi ni oi, mor Sommok Sombuddho ona, parami puron gorana mor ebaro lab oye. Hi golle mongol oi, jonom jiyen hobar mor sujuge no hade, ecche hadilo. Ei debedabore te mongolo hodagani Buddho holi no gore, huli hoi di. Ei jen hoi dilo de ole Buddho, poille hoi dette, "Asevana ca balanang panditananca sevanam, puja ca pujaniyanang etang mangalang uttamang." Tar ortho olode pujoniyo byoktiri, jibe olode siloban, te siloban hondokken siloban, te Buddhor upodesh te loye heyedi pap no goribo. Dosso sil dole dale palebo. He anyen? Heyedi sur, prani hotte no goribo, sur no goribo, bebisar no goribo. Te se tinno sil rokka goribo. Tiniyan. Monedi mije hoda no hobo, puribakko hoda no hobo, se nije nije bangi dim. Porendi. Te sombrolo bakko hoda no hobo, bija bakko hoda no hobo, monedi seran te suddo olo. Sereya tine sat. Mone mone tinen jinis te no thebo. Lub, hingsi, ogyan. Ei seranyen sonnasi tin dinya sromon oleyo. A bhikkhu ole ba hoda hi? Margo ol pele ba hoda hi? Sanye siloban byoktire judi seba golle, salam golle, hub mongol oi, ihokale mongol, porokale mongol, sero pai dugot no jai, jonmantor mantore uccho bongsi manob, gyani, dhoni hul, rajo hul, ekkore probhabsali ejon doi. Ei lokkho koti manuj bhat khai paron, sanyen dhoni hule tara jonmo lon. Sanyen manuj seba pujo goranai, tar nam uchcharon goranai uttom mongol. Ogyani byokti hono manjore goye mondir tulim boi, omuk jagat mondir tulim boi, dami gari hinim, sanye hoine harore te no togebo. Ja daniyo jinis tenga pai, se tengagun dole dale Buddho ghor tuli dibo, bhikkhu sromon thebar ghor tuli dibo, ottosil palebar sromono ghor tuli dibo, hono itto hudumore tenga no dibo. Ei sanyen byokti seba goranai uttom mongol. Te jara nahi indi undi tenga tulibiyak, iyen ubon degeinei dege, itto so hudumore dibiyak, ranga habosse de buji, norogot jana bade hono upai nei. Ei senotte siyen no pujona. Ei Mongol Sutro otto. Changmai do Mongol Sutro sunuan, mot heinei Mongol Sutro sunonni. Mongol Sutro suni sunuai, mot kandoi, dal padon doi, siye Mongol Sutro noi. Ei ek hodai, ei jibe papi, niriyot jebo, ihokale duk par, te poribar loi pai, te poribar te loi pai di, iya papi jara, duj gocchon, tara poribar loi pan. Abotti desona gori pan. Srotapotti margo lab golle, tar abotti desona guri no pana. Teni ei saiyan byokti seba no goranai uttom mongol, seba goranai moha omongol. Ibe olode ekko hoda badi guri hoi dilungi. Oi oggini byokti sinanar ham. Karon jatri gari sori no paribo, tara jatri gari soron. Bodine bodine thandoi. Dei Sabar Bono Biharot, sorot, bodinot. Je thaiyoi, edeyo noi ode. Joga Siddhi Bhante judi thaiyoi, tahole Joga Siddhi Bhante judi sorot jeinei je hiyong bara goron doi. Tolo talat girihi agon, nege muge uguro talat judi Joga Siddhi Bhante thaiyoi. Joga Siddhi Bhante judi se poribejot jai, gari sale sale sorot jai, mobile-ot tenga sara de, pillar togai, jomo sukko don togai, gat kuri kuri togai, boiddo ani ne ani. Se somosto ine judi Joga Siddhi Bhante gore, je Joga Siddhi Bhantere salam goribo, tattun norogot ja poribo. Je Joga Siddhi Bhantere nang, o, pire bele Joga Siddhi Bhante rokka gor, hobo. Sibe preto hule je pebo. Je nahi, o, Joga Siddhi Bhante hoi abot jabot. Sibe tijjok hule je pebo, sari no paribo. Ei saiyan byokti, oggen byokti proman pele, manjoreyo mana no gorana, pholona bari paji banno dik, mana no gorana. Ta sobabpan akkolan hoi di paribo. Ai hoi dinedi, tahole te mana no gore, mana gorile pap oi. Te nije nije tare seba no gorana uttom mongol. Iye monot ragana girihittun hub dorkar. Ibe olode poille gatabo.